Mungia kami 29 Kishnopurni Kakrachhora eba Khangra Twisa Hajachhora kamini hatio Tipra Mothani chikonsa panda khlaijakha. Pandao phai manjakha TTAADC ni EM borom gwnang Komol Koloi, Teliamura Political District President Ranjit Kumar Jamatia, Twimodu Sub-Zonal Chairman Manik Debbarma songno khobwi Riyang bosongni kasku songrok. Pandani paithago pandao phainai lukurokno rignai khwtwngno karwi kami amchaio tongnai takhuk song malaria bai katina wngthung hinwi gundabo bakjakha. Isor no ha bo le chini bo ye bwdwk khaja ya kha ye private no thangnai hiye kok khai to. Konuk ni kaisa khe rang bag khai ye ma che mani ri tongnai to. Nusko bisiyo pathor tongnai to. Kok khe to abo. Bile newa no mono sa. Purbi rok le bwding kok kaham rok sanai rok thuto. Tao se tongo ne. Tao se tongo. Mai ke chale ke ni. Bole. Misi nai sa. Bono dikhi ye ban te nai bo. Nai le kam no mai pia. Tao ja mai ya. Bubagra tongsa, chini hani bagwi, chini dophani bagwi, tabukno nwng nini kolom twi khiklainani tabukno nwng somoi, nini jan rinani kai jan rinani somoi bo tabukno. Nwng bo lai thangkhai, chini kokborok bai tongo, tuku baiwi tiyari nukhai lab kwrwi tong. Kokborok buji namle? He diba, aphuru khe tuku phina bo wngya pho hinwi. Thik da? Nwng tuku se pai khe taisa twi kaham nuhur taisa tuku nai ba. Abo haino o sujuk tai mangla, ang baino joto oro ani sai okra kusu sak salai rokno. Ang bo kok kwcharwi no ani kok nang horo mwthago. Omo chwng khwtwng riwi, rignai riwi, gunda riwi chwng mothano vote ma rinai hinmaya. Chwng chini mothani naharmung hwnkhe chini o ha, chini o ha o, hano narwknani bagwi, chini dophano mwthangnani bagwi chwng 19 dopha, chwng 19 dopha, dophano mwthangnani bagwi, o ha o chwng tongnani bagwi, chini phainai generation, chini suk thai, bora rachi, bongni bagwi o ha o kusung kusung chini bubagrarok rajotwo khai phaimani, omo chini ha, o ha no phatarni bororok phaiwi kwbangma chwngno kolok tongkha. Boni hoite mukti mannani bagwi chini bobisot projonmono chwng kwchwng kwthar khai chini 19 dophano tisai twlangnani bagwi chini bubagra chini chobao nongkhor phaikha chini ha dophani bagwi. Boni bagwi chwng thansa wngwi, thansa wngwi bubagrano chwng logi ma rwnai tamni hwnkha khe chwng nukha chini vice chairman sanani naikha je kwbangma chwng Bharat borsho hapmani pore chwng kwbangma chini bororok, chini netarok andolon khai thangkha. Phiyaba chwngno mungsa kwlang maliya, Bharat sadhinatao chwngbo sadhin deshni borok hisabe chwng chini odhikar, sangbidhanik odhikar manwi chwngbo tongnani muchungo. Phiyaba chwng chini haono buini odhino tongwi ma tongo, buini mai ma chaya, tongthai kwrwi kochorwi chwng ma tongo. Boni bagwi chini bubagra chini o ha tei dophani bagwi bachai phaikha. Chini bubagrano logi ma rinai, bini thansani khorango, bini khorangno yachagwi chwng phainai ADC Village Committee ni nirbachon tei chini 2023 o Bidhan Sabha ni nirbachon phainai. Aphuru bubagrani logio tongwi bini thansani khorango yachagwi ma rohornai chini Greater Tipraland mannani bagwi. Boni bagwi norokno kwbangma rajnitik bodolrok phaiwi rang pho rinai, nono nok rinai, khwtwng rinai, rignai rinai hwnwi kwbangma luk phunuk mano. Phiyaba bo swraptani bagwi se, phiya Kintu chini bubagra chwngno oro chirodin tongwi thangnani chini Tiprasarok boni bagwi bo tini nongkhorwi chini bagwi samung khai tongo. Boni bagwi a luk phunukmani jaga rogo norok ta thangjabaidi, bubagrani logio chwng thansa khaiwi chini bubagrano bini emangno Greater Tipralandno chwng je khai phano chwng tubunai. Omono uansugwi chwng bubagrani thansani logi himwi 2023 bo phainai ADC Village Committee ni nirbachon nobo Mothano vote rwui chwng kwplai ma khainai. Tamni hwnkha khe chini ha tei dophani bagwi bubagra samung tang tongo, bini logi chwng ma tonglainai. Aswk kobogwino ani kisisa kok pairikha, jotono khulumbaikha.